Nato pada engka manessiki hadere maddeppu-deppungeng ri lalenna ye onrong mabbarakkai. Mammagi-magi addeppu-deppungetta ri lalenna iye wenni, engkai koritu simata nafabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Naweddingngi iyaro barakka'na tennia bawang ri aleta naletei, wedding jaji naletei baineta, iya engkai mufa bainena. Iya, saba' nulle tu kapang katona degaga di. Iya. Mammuare'i koritu engkai komai naletei lakketta, iya engkai lakkainna. Mammuare'i koritu engkai naletei wija-wijatta, ananatta, iya engkai wija-wijanna nennia ana'na. Nasaba' de' nayamanenna tu tau furae nanre nikka, tau furae botting narifakkidalleki wija-wija ri Puang Allah Ta'ala. Tapi seddi asukkurukeng maraja ri gau engkana koritu narekko furaki nanre nikka, na engka toi koritu nafakkidallekiki Puang Allah Ta'ala wija-wija. Onco' piha kessinna narekko iyaro wija-wijatta wija-wija masoleh dan soleha. Iya engkai matturu ri agamana Puang Allah Ta'ala, berguna bagi bangsa, agama, dan negara. Pammuare'i addeppu-deppungetta iye wenni, engkai koritu napabbarakka Puang Allah Ta'ala, na engkai koritu matti mammuare'i napaddeppu-deppungettokki Puang Allah Ta'ala ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin. Mammuare'i addeppu-deppungetta iye wennie, engkai koritu napabbarakka Puang Allah Ta'ala, na engkai koritu naddampengi dosa-dosata nennia atassalatta Puang Allah Ta'ala, baik dosa nennia atassalang engkai ripapole nasibawai yakkattai, lebbi papaimeng dosa nennia atassalang iya engkai de' nariyakkattai. Baik dosa nennia atassalang iya engkai naita mata pakkita, makkotoparo iyarega lebbi pa dosa nennia atassalang iya de'e nengka naitai mata pakkita. Dan saya yakin setiap kesalahan yang kita lakukan, yang dilihat oleh mata, saya yakin pasti kita rasakan. Pasti kita sadari. Dan mudah-mudahan rigau engkana engka tarasaka nennia tasadari, mammuarei engkaki napatalinge Puang Allah Ta'ala melo simata millau toba lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Tetapi yang tersulit, yang biasa tidak kita rasakan adalah dosa yang tidak nampak, de' naitai mata pakkita, yang sering kita tidak rasakan. Makanya, tomatoa malebbiking hadir, salah satu jalan digugurkan dosa seperti itu, tomatoa malebbiking hadir, pada-pada todiro addeppu-deppungetta iye wennie. Yang kedua, kita senantiasa membaca kalimat istighfar, "Astagfirullahal azim." Makkeda anre gurutta to panritae, "Man laisa lahu wirdun fahuwa qirdun." Nigi-nigi tau ye de'e gaga wiri'na, de'e gaga bacana, de'tu gaga sidengenna sibawa lancingnge. De'gaga silengenna sibawa olokolo'e. Mamadaini tu ri seseta iye weddingnge yala baca, iye weddingnge yala wiri, tomatoa malebbiki engka hadir. Mamadaini tu narekko engkaki simata bacai kalimat istighfar. Apalagi ko itamba toni salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Mammagi-magi addeppu-deppungetta iye wennie rigau engkana koritu akkattata pasilennerengngi pakkasiwiang passompata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nennia engkaki tudang-tudang mattumanning maccalinge maringkalinga werekkada. Namammuare iyaro werekkadae wedding toi napabbarakkakengngi Puang Allah Ta'ala di dalam mengarungi kehidupan di dunia ini yang penuh dengan tipu daya. Dan mudah-mudahan rigau engkana ripapole iyaro pakkasiwiangnge, pakkasiwiang assompata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, baik pakkasiwiang assompata ri tujunna sunnae, makkotopa ri tujunna pakkasiwiang parellue, na engkaki papolei na degaga riakkattai sangadinna pammasena Puang Allah Ta'ala. Bagaimana cara menghadirkan rahmat Allah, pammasena Puang Allah Ta'ala? Sahabat Ali karramallahu wajhah adalah merupakan keluarga dekat Rasulullah. Keluargana ladde Nabitta. Di samping merupakan sepupu Rasulullah, juga sebagai menantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, akkotoni tu biasa idi mancaji akkacuereng, mancaji tradisi adat istiadat kita, de tu namagaga idi makkunrai ipulakkai amureta. Tapi tennia amure kandung, namanya amure sepupu. Iya, amure sappo. Jangankan anakna, idi lagi pada-pada massappo, de'na magaga to siala. Tapi ini sudah menjadi tradisi orang Bugis, adat kebiasaan kita, adat kebiasaan kita, iya. Tapi ri sesena orowanewe, atau de nawedding napubene amurena. Makko matoro ga idi? Amure sappuseng. Toh? Iya. Tantenya dari sepupu bapaknya atau sepupu mamanya. De nawedding tuppu idi orowanewe. Makkedai adanna toriolota, de namasori sifato iyaro anurewe natonangi amurena. Iya. Tabe di ipannessangekki bawang. Iya. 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 Iya, aja na tabayangkangi. Iya. Ya kiama makkedaki napo biasa muki siselle. Iya. Aja. Iya. Atau mato malebbiki nennia silessureng malebbiki engke hadere. Jadi iyaro nabitta, iyaro aga senna pangulutta, sahabatna nabitta ritellai Ali karramallahu wajha, juga sepupu Nabi, juga menantuna nabitta, lakkainna pangulutta Fatimah Az-Zahra anak makkunrainna Nabitta. Beliau pernah berkata dan membagi tiga tingkatan. Iyaro ibadahna rupa tauwe wedding nassabari nalolongeng pammasena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ketiga-tiganya ini engka manekki koritu termasuk ri lalenna. Tapi mudah-mudahan kita di posisi yang paling tinggi. Posisi yang pertama, tomatoa malebbikkeng engka hadir nasengnge pangulutta Ali karramallahu wajhah, iyanaritu ibadatut tujjar, fakkasiwianna fadangkangnge. Fakkasiwianna fadangkangnge. Bu, Bu, maga kira-kira fakkasiwianna fadangkangnge? Hah? Yang namanya dagang itu pasti mengharapkan yang namanya apa? Keuntungan. Bettuangenna ada, iyaro maladde akkattana nakkattai iyanaritu saro simata. Iya, narekko ujama iye seddi jama-jamang, aga kira-kira keuntungakku? Pertama, nawerekki appalang maraja Puang Allah Ta'ala. Dan yang paling besar, Allah janjikan kita mendapatkan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro yaseng pakkasiwiang padangkang. Napikkiriki paccappurenna, makkeda aga kulolongeng. Misalkan pakkasiwiang sidekka. Iya. Maka sebaik-baik perniagaan, iyaro aga nasenna sikessi-kessinna, iye engkai iye weddangka de gaga ruginna Puang Allah Ta'ala bawang. Iyeko padatta rupa tau, iye weddangkang, biasa napoleki saro, biasa to napoleki rogi. Betul tidak? Tapi narekko ri sesena Puang Allah Ta'ala iye weddangkang, tidak pernah rugi, yang ada itu selalu keuntungan. Dan apakah salah ibadah kita ketika sama seperti ibadah kita pedagang? Tentu tidak. Makana iyanaro naseng Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbie di dalam surah Muhammad. Iya. Surah Muhammad adalah surah Fatir, surah yang ke-35. Allah katakan, "Innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur." Majeppuna to engkai simata bacai Akorangnge. Majeppuna tau iya simata engkai baca kitta'na Puang Allah Ta'ala. Berapa pahala yang dijanjikan Allah? Satu huruf, satu kebaikan. Satu kebaikan, 10 pahala. Bu, iyaro bismillahirrahmanirrahim, siaga urufu'na? Siaga? Siaga, Bu? Urasa dui mi napoji bilang. Siaga, Bu? Iya. 19. Jadi ko 19, 10 to asera deceng. Siaga appalang? 190 appalang. Itu baru bismillah. Ini baru pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orang yang membaca. Lettoi ri sesena to mengkalingaengngi, lettoi ri sesena to mappagguruengngi, lettoi ri sesena to engkae to matuanna to bacaengngi. Luar biasa. Ini perniagaan yang luar biasa yang ditawarkan oleh Allah. Yang kedua, wa aqamus shalah. Orang yang mendirikan salat to engkai patettongngi sempajangngi, tomatoa malebbiku engka hadir. Iyaro sempajangnge engka duang rupa. Engka sempajang sunna, engka to sempajang parellu. Engka sempajang lao ale-ale, engka to sempajang berejama. Masing-masing Allah memberikan kelebihan, keistimewaan. Contoh, sempajang berejamae aga naseng Nabitta? As-salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi sab'i wa isyrina darajah. Naiya sempajang berejamae lebbi malebbi naiya sempajang lao tungke nasaba siaga daraja? 27 daraja. Belum lagi hitung-hitungannya, iya ko majjenne'ki pole masiji, na natononno masiji, yakka aje atauwe, lolongekki appalang, yakka aje abioe, naloloraki dosata Puang Allah Ta'ala. Belum lagi semua makhluk yang diciptakan oleh Allah yang kita lewati, ternyata engka manengngi koritu marelo doang lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Tentuna parello doanna ri tujunna madecengnge. Agimi nasatta nennia akkattata masaro nissengngi ri sesena anu engkai napancaji Puang Allah Ta'ala. Na iya rupa tau. Dia turut mendoakan kita. Misalkan engkaki koritu napolei sussa, nela doangekki makhluk laing. Engka napancaji Puang Allah Ta'ala engka laloi. E Puang, engka mero atammu masessa, nasaba engkana koritu matturu matinulu nonno masiji napigau perintata Puang, nabelai sininna pappisangkata Puang. Talomoiangngi kasi dalle'na. Engkaro inrena maddatuju, tatalomoiangngi kasi Puang. Wi, namalomo nawaja. Ini perniagaan yang luar biasa, teman-teman, lebih ke hadir. Salat berjamaah. Iya. Belum lagi narekko aga sennae, yoloi tellae aga sennaro amatengeng. Iya to engkai simata pannennungeng ero pakkasiwianna tomatoa malebbiku engka hadir. Narekko engkai simata mangaji, engkai simata pakkedde iyaro sempajanna, selalu istiqamah yang dia lakukan, insya Allah nawerekki palebbireng Puang Allah Ta'ala, napakkuru sumangekki malaika'e. Naleduangekki malaika'e. Bahkan pernah seorang profesor doktor, iya, namanya Hamzah Ufu. Dia orang Bone. Pernah saya tanya. Makkutanaka, makkedaka, "E tabe Puang, loka ro makkutana." Iya. Makkedaka, amalang agaro engkai tapigau nennia tapapole, nasehingga iyaro palebbireng nawerekki Puang Allah Ta'ala engka tarasaka makkukkue. Pertama, dia sampaikan, iyaro amalangnge de naleppe pole ri amalanna to duai pajajianna. De' naleppe' pole karesona tomatoanna. Dan ketika kita telusuri tomatoa malebbi'ku engka hadir, iyaro jama-jamanna tomatoanna, iyanaritu, pakkali bujung. Pakkai bujung. Adi? Iye, pakkai bujung. Samanna koro kampongnge, alena maneng kairengngi bujunna tauwe. Sampai mengalir mata air, iyanaro napake cemme tauwe, napake minung, napake maga. Iye. Dan bahkan, iyeko engka na dua pakkali bujung koro, narigau engkana koro nakai bujungnge na engka batu, samanna de' nulle hancurkangngi pakkali bujung laingnge. De' gaga maladde' nolli sangadinna alena. Iyaro barakka'na toro riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Iye. Narekko purami nakkatenni iyaro batue natakkamenynye cinampe, samanna iyaro batue, nacarita tau, Pak, de' irafi'i. Samanna iyaro batue, tunru, malomo ilekka, maringeng yakka. Nah. Jadi, sitongeng-tongenna tomatoa malebbi'ku engka hadir, kerja keras daripada orang tua itu seakan-akan tidak seimbang dengan upah yang diberikan. Nasaba, nullero cedde'mi riolo. Nullero makkedaki sekali maggali bujuro riwerengngi mungkin saro tauwe. Ya, mungkin 5.000 ka 10.000. Iya. Padahal itu kerjaannya sangat sulit, maressa ladde, tapi mendapatkan upah yang sedikit seakan-akan tidak seimbang. Samanna de' nasitane, de' nasitane. Iya. Tetapi yakin dan percaya suatu saat kerja keras kita yang kita lakukan pasti nawale Puang Allah Ta'ala, pasti nawale. Dan wujud daripada perbuatan kita nawale di Puang Allah Ta'ala, tatteppani ko anakna, tatteppani ko appona. Makanya Bapak Ibu, iye, iyeko engka jama-jamatta tasedding maressa, tasedding de' jama. Tapi narekko makkita gajiki samanna de' nasijumpu, iye, pakkadang idi gurue. Tawekka siagaki, iya. Aga senna tassiaga itarima gajitta lalenna siulengnge, wekka siagaki mappagguru malisu-lisu. Iya. Tassisaki mattarima gaji, apalagi di honore. Iya, ko pegawai negeri kan tentu mega mo gajinna di. Iya. Sama ji. Tapi iyaro honore kasi, honore ka sedikit. Iya. Kalau di Papua mah honor ki ya mega-mega mo rupa ya. Saya rasakan waktu saya honor 2014 di Papua itu gajinya 2.200.000 per bulan. Kalau di sini berapa? Hah? Kena wo. Iya, kemarin ada bidang perawat saya tanya di puskesmas, siaga gajimu siuleng? Makkedai 50 sebbu. Kira-kira sijumpu ga gajinna na karesona? Oh, mabela. Mabela. Iya. Tetapi Allah itu maha adil. De' nengka Puang Allah Ta'ala tu nagau bawangngi atanna, de' nengka. Ketika manusia yang memberikan gaji, manusia tidak tahu adil apa tidaknya. Tapi ko Puang Allah Ta'ala gaji kita tomatoa malebbi'ku engka hadir, itu pasti adil. Bahkan lebih tidak pernah kurang. Iya. Makanya Allah itu selalu memastikan, bangsana rekke sekke nawajire Puang Allah Ta'ala. Iyaro sekke kade dikurang. Harus lebih. Iya. Iya, ko kurangi, passidekkami bawang asenna, tania sekke. Rekkemi. Iya. Makanya harus lebih, tomatoa malebbi'ku engka hadir. Begitu Allah membalas segala kerja keras kita, makanya de'ga napassia-sia Puang Allah Ta'ala tu. Iya. Akhana de' naweddikki mannoko-noko, iyako maressa jamatta. Kira-kira apa pekerjaan paling sulit sekarang bagi kita? Iye. Taroni makkedaki, buruh angkut. Di pangessa-ngessa ro kasi utana. Tapi samanna tu de' nasijumpu kasi upana, diwerengngi. Iye. Atau pekerja mulai dari pagi sampai malam hanya digaji misalkan 500 per bulan. De'topa naijaming anrena aganna. Jangan mengeluh. Jangan sampai mengeluarkan di dalam lisan kita, melalui mulut kita. Makkeda Puang, samanna sadini nasijumpu karesoku na gajiku. Ikhlaskan dalam hati, itulah orang tua Profesor Doktor Hamzah Upu. De'tu nengka naleppe' tu karesota idi tomatoae mengalir sama anak. Iye. Yeko deceng ritaneng, pasti deceng tu tu polena wija-wijatta, ananatta. Iye. Itu banyak sekali yang saya tanya-tanya seperti itu. Ya. Terutama ini seorang ibu, seorang ibu. Terutama tu ibu. Terutama tu amma itu perang penting sekali bagi seorang anak. Kesuksesan anak, iye, itu tidak lepas dari seorang ibu. Kecerdasan anak tidak lepas dari seorang ibu. Menurut penelitian itu kurang lebih 80% itu, iye, iyaro kecerdasanna indo'e mengalir sama anak. Makanya saya ingat itu pesannya dulu gurutta, makkeda ko sappa ko abbeneng, sappa iyaro maccae. Karena kecerdasan itu seorang ibu pasti mengalir sama anak. Iye. Narenni ro carita, gurutta ro makkeda engka seorang profesor. Iyaro profesor e kasi macca to profesor. Tapi iyaro tappana rekeng, iya, de'na magerta, mabolong, iya to. Mate bainena, sappani abbeneng. Katanya untuk memperbaiki keturunan, iye, usappa nasa macantik e, taroni madongo, yang penting macantik mi, mapute mi. Iya. Dan alhamdulillah, apa yang dia cari terwujud. Dia dapat perempuan yang cantik putih, macantik, mapute. Tapi matongko. Iya. Iya. Dan alhamdulillah, 1 tahun kemudian lahir anaknya. Ternyata wettunna jaji anakna, tappana bapakna namana, otakna emma'na. Iya. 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 De'na na memperbaiki keturunan ya, ro. Iya. Yakin, Pak. Iya. Makanya ya tu, saya ingat itu kata-katanya Anre Gurutta Abu Nawas Bintang. Saya ingat tu. Makkeda ko loko mabbene, iya tu naseng sideceng-decenna jellokekko tomatoammu. Aja na iko pittirang alemu. Iya. Dan dia memberikan perbandingan sama saya, maka wae cocok ladde'ku. Iya. Iya ko pittena naseng tomatoammu, insya Allah pasti magello. Iya. Tapi iya ko pittemu mato, de'ga jaminan. Iya. Iya. Coba lihat anaknya Anre Gurutta, profesor. Dah toh? Doktor semua. Pokoknya mamuka, mamuka. Oh ya, luar biasa. Iya. Makanya, Pak, ko loki sappareng abbeneng anakta tu sappa. Iya, macca. Iya. Iya. Makko to idi ibu-ibu e ko loki sappareng, lebbi ko macca toi lakkenna, macca to bapakna, macca toi bainena, wa, lebbi pi anakna tu. Tapi ko bapakna mi tu macca, pada tu pallagu e tu, Pak. Ye kuranena mi tu macca mallagu, naloi sappa keturunan pallagu tu, pallagu tu pun pabene. Iya. Fa iya ko tania pallagu tu napabene, massuara manyila mi tu benena. Ai, maressa tu ada-ada tu. Iya, ada pa suara. Itu karena mengalir itu sel-sel dari ibu itu 80%. Iya, 80%. Nah, ini. Atau matoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi amalan yang pertama itu tidak lepas dari orang tua. De' naleppe' pole tomatoanna. Yang kedua, yero amalanna kedua. Napura mangaribi nennia pura issa, de' nengka natakkalupa bacai akorangnge, bagaimanapun kondisinya, bagaimanapun keadaannya, di mana pun. Yeko pura massempajang parellu mangaribi, dia tidak pernah lupa membaca Al-Quran, makkotoro narekko pura massempajang subuh, mauni seddi bawang ayat. Ini. Magi kira-kira, Bu, biasa kita amalkan? Biasa. Alhamdulillah. Mudah-mudahan iyero amaliata ro, abiasangetta ro napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan selalu saya tekankan dan ingatkan, aja' lalo gaga nengka maddennuang ri amala'na. Mattajeng. Makkeda magi pale iya mittani sadi uamalkan, na de'pa sadi gaga urasakangngi. Jangan. Iye, aja' lalo. Yang ketiga disampaikan itu, salat malam tidak pernah dia tinggalkan. Namanya qiyamul lail. Qiyamul lail, salat malam. Salat tahajud kah, salat taubah, salat witir. Yang terakhir, iyanaritu sempajang duha, tidak pernah dia tinggalkan. Mauni duanrakang mua bawang. Iyeko amalanna gurutta Kiai Haji Ali Polangi, saya masih ingat itu dia sampaikan, iyana de' usalai bolae. Narekko de' kupura massempajang hajja nennia massempajang duha, ya, enneng rakana maneng, sempajang hajjana duanrakang, sempajang duhana patanrakang. Iya. Pasti Allah memberikan keistimewaan, teman-teman lebih. Jadi, wa aqamus shalah. Iya. Dirikan salat, Allah memberikan keuntungan kepada kita. Yang terakhir, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Yassidekkangngi, yabbalancangngi saisanna waramparatta sirran wa alaniyatan. Baik secara sembunyi-sembunyi, begitupun secara terang-terangan. Dan kata Allah, iye, kata Allah, "Yarjuna tijaratan lan tabur." Itulah perniagaan yang tidak akan pernah merugi. Makanya, iye ko loki dangka na de' telo rugi, Puang Allah Ta'ala tera dangka, pasti tidak ada ruginya. Iye. Pinrengi Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi pinrengi Puang Allah Ta'ala tu pasti nawaja. Tapi ko padammu rupa tau mupinrengeng, belum tentu nawajako. Iya. Apalagi makko kemarin saya singa tau e. Iya. Iya ko mappinrekki wettunna ninra, gello paga. Sifalinna lokka ri singa, sessa paga. Padahal duita. Iya. Biasa yoloki macai, yolopi macai. Ai, makanya berniaga kepada Allah. Iya, pasti. Dan inilah ibadah pedagang. Iya, tidak salah, tetapi perlu kita tingkatkan. Yang kedua, nasengnge Pangulutta Ali karramallahu wajhah, ibadah seseorang itu ada yang seperti ibadahnya, ibadatul abid, pakkasiwianna atae. Bagaimana ibadah seorang hamba, seorang budak, teman-teman lebih engka hadir, mereka merasa takut di dalam hatinya. Taumi bawang simata sehingga napigau iro pakkasiwiangnge. Metoi ri paccallanna Puang Allah Ta'ala. Metoi ri ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Dan apakah itu salah, teman-teman lebih engka hadir? Tidak salah, teman-teman lebih engka hadir. Karena memang ada yang disampaikan Allah, mengharap rahmat Allah dan takut terhadap azab Allah. Mitauki lao ri paccallanna Puang Allah Ta'ala, memang ada. Tapi perlu kita tingkatkan. Apa itu yang terakhir? Kata Pangulutta Ali karramallahu wajhah. Mudah-mudahan kita di posisi yang terakhir ini. Iya, ibadatul muhibbin, ibadatul akhyar. Apa yang dikatakan ibadatul muhibbin? Orang yang betul-betul beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pappoji simata ri sisina Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbiking hadir. Nah, ketika rasa cinta itu yang tumbuh, tomatoa malebbiking hadir, maka segala apa yang diberikan oleh Allah, yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasamanna isedding melo manekki palaoi. Ibarat kata, iye, ibarat kata idi reke mallibenengnge. Tanda kecintaan kita terhadap seorang pasangan kita, iye, misalkan idi gurue, iye ko engka reke gajitta, maga kira-kira tabberiang maneng ga gajitta atau cifolomi? Hah? Cifolo na. Iya. Iya. Itu bukti kalau kecintaan kita. Samanna degaga dipikkiriki langnge, pokokna ko engka gajikku ala manengngi, iko na missengngi ko tu. Iya ko engka puliakku, iko na missengngi ko tu. Nah, seperti itulah gambaran cinta. Segala pengorbanan yang kita miliki, nah, kita korbankan, kita serahkan. Samanna degaga riakkatte makkeda, "Tania suruga ulellu, Puang. Tania suruga ulellu, Puang, tania. Tania na karena mitoka ri ranaka paccallata, Puang, tania." Tapi karena rasa cinta ini yang tumbuh di dalam hati kita, seperti salat. Samanna iseddi masessa paneddingnge narekko de naipigau'i sempajangnge. Begitu salat kita mencintai kita, begitu kita mencintai salat. Begitu Allah mencintai kita, begitu kita mencintai Allah. Dan pasti, dan pasti Allah akan memberikan apa yang kita harapkan, tomatoa malebbiking hadir. Pammasena, tennia surugana Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbiking hadir. Mudah-mudahan ibadah kita seperti apa yang disampaikan oleh Pangulutta Ali adalah ibadatul muhibbin, pakkasiwianna iya engkai nompori pappoji simata-mata, bukan karena merasa takut, bukan karena mengharapkan apa-apa, tetapi yang dia harapkan pammasena dan dia pappojinna Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbiking hadir. Ada benarnya dari Allah, ada salahnya dari saya pribadi. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.